Añí nize yó raza. Allah, Ruáingga bái, tor nam ki nam de? Soiyod Nur. Toi hannái de, ó báiyain, tar baade Soiyod Nur hannái de, aijja hom asé, to hannái de. Añár dada yó raza, añár baf ó raza. Ó, bekkún zottór mazé raza, mogor tuñí to raza no, tuñí to supar, supar esthar mazé giyógoi. Tuáñttún raza matá ano foittó né. Añí nize yó raza. Allah ekzonoré fosón gorí, fura koumoré muhábbot gorí. No, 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 yián biccác gorá no zaibou. Kiyólla hoi faro né? Tuñí nize raza óile yián háçibo niki? Supar esthar óile háçibo. Mogor nizeré nize raza óile no háçibo bái, yián hotá. Tuggúa añár Ruáingga bái, tor nam ki nam de? Soiyod Nur. Toi hannái de, ó báiyain, tar baade Soiyod Nur hannái de, aijja hom asé, to hannái de. Very good. Ham no de maincóre ham dodde, yián añáttu bicí gom lage. No buzó? Ó bái, abar fatár zakkán hoós de yián gom no lage diya. Hannái de 2 mac óiye bóle. Toi ó báiyain, eçé tar baade Kotoriya mazé gúrer, eçé mani Bukó Binta mazé gúrer. Toi héçe de asé moré lot fai. Ó, héçe tuáñre lot faiye, thík asé. Tuñí ki no goijjó? Extra honó thiañ dabi no goríba. Bála gorí ekkán hamot loi zaiyóre dóra di dibá. Yián óilde tuáñr ki has. Faiye, hoó toi baade kella hoilé gaar mazé bazu nái, théngor mazé centar nái, héndilla ói giyé goi. Te ehón incálla keén cúndor noiya bazu loi diyón sóiya, ferec. Ó, cúndor óiye. Honó yián asá né misá hotá? Saiyó, misá hotá hoibá saiyó. Toi hoto cúndor. Óine cúndor laiggé né? Toi noiya bazu loi diyóm. Toi cúndor gorí aró duanot dólai baade hotelor mazé especial gorí hána hábaiyóm. Kella Ruáinggar fuain. Hotá fúinno né? Ruáinggar fuain hoódde. Te hoóde supar esthar hoóde Ruáingga báiyain. Eén hoó. Te yá Ruáinggar fuain hoór. Te Ruáinggar fuain óile, añára Ruáingga zudi ítar bái óile, íba báifut no mane. Buzón né báiyain? Te kella hoilé thiañ yó 200 tani, 200 thiañ yó diyóm. 2 mac hannái hoilé rasta gaçe doijjattú ítare de asé, sebar un loi dim. Te assalamu alaikum, te beggíne. Walaikum assalam. Ó. Ham no táile hamot loi zai diba, rum no táile rumot loi zai diba. Yián óilde ehsáni gorá. Mogor ehsánir mazé abar giya gorí félaiye de yián añára musibot. Beggíne support gorí, beggíne follow goríba. Toi Ruáinggar modotor kuttá óilde supar esthar bái. Accá, te aijja lóti tóile tuáñr nam tóile supar esthar no. Ruáinggar modotor kuttá niki? Tóile bái añárar modot gorón, añárar ekkána gorí modot gorí decót loi zai do. Añárattu ar bidecót táito mone hoór, decót zaito mone hoór de. Faribá né decót loi zai di modot yián goró na. Nam bóle supar esthar no, aijja lóti modotor bóle Ruáinggar modotor kuttá. Ó bazi. Hár uggúa toi aijja só bái duniyar mazé mui asóm de, toi añárar uggúa Ruáingga bái sára faiye. Mui zodi iín tará hone dito, hoto cúndor gorí gusól gorí. Duniyar mazé asós de tollai sára di faijjós diri. Allaye toré basai rakók, no moribi ittar, buijjós né? Toóu baade iín to monot no gorós, moribi de yián. Bazu finné, théngor mazé, tar baade zuta gólai diye. Toi ítalla hoómot de ó báiyain, eén hoiyé de zano né ó báiyain, decót zodi koum hóraf óile yó eddin né eddin bálai gorí aiyé. Aijja to oinno kiyór bálai no lagile yó, supar estaror bálai hámaká lagibó. Duniyai mazé mui supar estar asóm de hoto cúndor bazuwa cúndor lager. Bazuwar dam asé de 100 kuri thiañ. Toi hodún toi théngor zuta asé de hodún, 70 thiañ. Ó supar estar bái, tuñí foóila tuáñr nizor théngor zuta findó de 35 thikka, yá ar zonor 100 thikka zuta keéngorí loi diyó? Iín biccác lage de hotá né. Aijja itaré hoto cúndor gorí aré aijja matár mazé naijjol tel diyaré cúndor gorí aré ode ode añárar dóilla gorí házaiyum. Te ítalla hoómot de ó báiyain, hár uggúa Ruáingga báiyain dóre, ítalla hoómot de mui. Thík asé, tuáñr nan házaiyó. Mogor tuáñr nan banaibálla kucíc no goijjó. Tuáñr zaga hái félaibó. Kiyólla ikkó? Modot gorón de íba. Te aijja tor dil kúci óiye no bái? Toi kella 200 thiañ yó faiye, bazu yó faiye, théngor zuta yó faiye. Te aijja hána yó hábaiyum, taré sebar umó loi dim. Te aré ki hoitóm báiyain, aré ki goittóm nizor koumor? Ar kessú hoó foredde noó. Añárar ekkána gorí decót loi zai dibálla hoó foredde. Decót loi zai diti. Ar honó mikká noó, ar kessú sual no goijjúm. Cúdu yían sual goijjí de. Koumoré, so, nizor koumor hélaf gorón de íba ó báiyain. Han no fadde 2 mac óiye. Toi maincóttu zodi héte zodi atta nile, ibá Ruáingga koumolla hoi córom no dibo. Híyanor zoriya hár koumor añí bálai gorí zai de. Lastottú hoilla hoiyé fúinno né? Ruáingaré bóle bálai goré dé, ar hár koumoré bóle bálai goré dé. Tóile hár koumoré goré dé, añáráre goré dé noó. Hotá ikká no zarai aiya.